Nabi Zakaria watée geu-eu Nabi Yahya silang klik teubi-teubi. Lam geuklik teubi-teubi. "Wahai anakku, fabki, meunangislah." Meunyoe meunan tapeugah hai aneuk, ka kheueh taklik ju hai aneuk. Dudoe treun pujian dari Allah keu Nabi Yahya. Ha, pakon geupujoe? Geupujoe karena Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Ibni Umar radhiyallahu an, dan berkatalah Ibni Umar radhiyallahu an. Dakhala Yahya bin Zakaria alaihi wassalam Baital Maqdis. Masuklah Nabi Yahya bin Zakaria alaihi wassalam akan Baitul Maqdis. Jadi, neucerita lé Ibni Umar tentang Nabi Yahya bin Zakaria. Peugah lé Ibni Umar, pada saboh watée Nabi Yahya bin Zakaria neutamong u Baitul Maqdis. Wa huwa ibnu samani hujajin. Pada watée nyan Nabi Yahya mantong umu 8 thon. Neujak u Baitul Maqdis. Fanadhara ila ubbadihim qad labisu madari asy-sya'ri was saufi. Maka melihat ia kepada ubbad mereka itu, sungguh memakai oleh mereka itu akan madari asy-sya'bi, akan baju pelindung sya'ri dari bulée, was saufi dan dari wol. Kalon lam Baitul Maqdis, para ubbad dum. Ureuëng-ureuëng nyang teungoh ibadat ka geutôb droe geuh ngon bajée-bajée peulindong, bajée-bajée teubai nyang terbuat dari sya'ri was saufi, dari bulée-bulée binatang, kemudian na nyang dari wol. Wa nadhara ila mujtahidihim, dan melihat ia kepada mujtahid mereka itu. Kemudian geukalon lam masjid nyan na sebahagian nyang sangat bersungguh-sungguh. Serius that. Nyang kondisi ureuëng nyan qad kharaqut taraqi, sungguh mengoyak oleh mereka itu akan leher-leher mereka itu. Nyang ketika kalon sebahagian ureuëng nyang sungguh-sungguh that, nyoe takue geuh ka lecet, ka luka. Wasalaku fiha salasil, dan melilit oleh mereka itu padanya akan rantai. Geupalit rantai bak takue. Wasyaddu anfusahum ila atrafi Baitil Maqdis, dan mengikat oleh mereka akan diri mereka itu kepada atraf Baitil Maqdis. Palit rantai bak takue, geuikat droe geuh nan bak Baitil Maqdis. Karena Nabi Yahya bunoe mantong ubit, fahalahu dzalika, maka membuat terkejut akannya oleh demikian. Karena kan Nabi Yahya usia mantong ubit pada watée nyan, bak geukalon lagée nyan kondisi di dalam Baitul Maqdis, teukeujot geuh. Ka kheueh faraja'a ila abawaihi, lalu kembali ia kepada dua ibu bapaknya. Jadi tika teukeujot ie geuh, geubeudôh geuwoe. Geuwoe geuneuk jak meurumpok keudeh ngon mak ngon ayah. Famarra bisibyan yal'abun. Lalu maka melewati ianya Nabi Yahya dengan anak-anak yang main-main mereka. Bak geuwoe bak jalan meurumpok ngon aneuk miet dum teungoh meumain. Hai, kalon aneuk miet nyan, kalon Nabi Yahya. Hai, Nabi Yahya mantong umu 8 thon, mantong aneuk miet cit, mantong ubit cit. Ha, kalon Nabi Yahya, faqalu lahu, maka berkatalah mereka itu anak-anak baginya Nabi Yahya. Ikheun teuk lé aneuk miet nyan bak Nabi Yahya, "Ya Yahya, wahai Yahya, halumma bina linal'ab." Ha, ayolah dengan kami supaya bahwa geutanyoe bermain-main. Ha, karena kalon Nabi Yahya bak jalan, teungoh geuneuk woe u rumoh, ha, aneuk miet laén teungoh main-main, ikheun lé aneuk miet laén, "Hai Nabi Yahya, keunoe neujak, jak tameu'en inoe sama-sama, pakak meu'en." Faqala, ha, lalu menjawab ianya Nabi Yahya, "Inni lam ukhlaq lil la'bi." Sesungguh aku tidak diciptakan akan aku untuk bermain-main. Ya, peue geujaweueb lé Nabi Yahya, pakak meu'en lé ngon geuh? Geujaweueb Nabi Yahya, "Hai, lôn lakée meu'ah, lôn kon geupeugét lé Allah untuk meu'en-meu'en." Berarti keuneuk peugah aneuk miet nyang seuusia Nabi Yahya pada watée nyan mantong meu'en-meu'en cit. Man Nabi Yahya teupakat meu'en lé ngon geuh laén, geujaweueb, "Inni lam ukhlaq lil la'bi." Aku tidak diciptakan oleh Tuhanku untuk bermain-main. Ha, jadi kon hana geupeugah lé Allah peuhabéh watée untuk jak meu'en-meu'en. Ha, padahai meunyoe takira, meunyoe seumuran meuseudum nan kan, nyan kan bagian mantong meu'en ujeuen. Ha, meu'en ujeuen kan, meunyoe nyan tengok-tengok siaga, até ta-eu ujeuen tinggai teuka tawai. Ha, dak meujeuet tasut bajée, taplueng ju lam ujeuen kan. Ha, lheueh tagulé-gulé droe teuh tanoh, tatoh iek lalu. Tapi Nabi Yahya dari awal neupersiapkan lé Allah, ha, la lil la'bi, kon untuk meu'en-meu'en. Qala, geusambong lom cerita lé Ibni Umar. Fa ata abawaihi, ha, lalu mendatangi ianya Nabi Yahya akan dua ibu bapaknya. Ha, dok ka keu geuwoe ju lom hana geumeu'en, geuwoe ju Nabi Yahya geujak meurumpok ngon ureueng syik geuh. Hai ureueng syik Nabi Yahya, kan Nabi Zakaria. Geujak meurumpok ngon ureueng syik geuh. Fasa'alahuma ay yadri'ahu sya'ra. Maka meminta ianya Nabi Yahya akan keduanya bahwa membuat baju oleh keduanya akannya akan syi'ir. Fafa'ala, lalu diperbuat oleh keduanya. Geuwoe ju keudeh rumoh, geujak meurumpok ngon dua ureueng syik, geujak cop bajée. Geuyue jak persiapkan bajée lagée bajée geukalon bunoe ureueng pakek lam masjid. Ha, geujak peugét bajée lagée nyan. Fafa'ala, dudoe geupeugét bajée lé Nabi Zakaria. Lheueh na bajée, faraja'a ila Baitul Maqdis. Ha, kembali ia kepada Baitul Maqdis. Geugisa lom Nabi Yahya keudeh Baitul Maqdis, wa kana yukhdimuhu naharan wa yusbihu fihi lailan. Ada ia itu berkhidmat ia akannya Baitul Maqdis pada hari dan diterangi ia, menerangi ia padanya Baitul Maqdis ketika malam. Geuwoe lom, geugisa lom keudeh u Baitul Maqdis, nyan ideh ju tinggai geuh. Hingga hari-hari Nabi Yahya nyoe geukhidmat di Baitul Maqdis, malam geukhidmat, malam geutot lampu, geutot panyöt lah meunyoe basa tanyoe. Hatta atat alaihi 15 sanah, sehingga datang di ateuehnya Nabi Yahya oleh 15 thon. Dari umu 8 thon, Nabi Yahya berkhidmat di Baitul Maqdis sampai trok deungon umu 15 thon. Jadi, nyan lagée nyan sabe di Baitul Maqdis sampai trok umu 15 thon. Setelah usia Nabi Yahya 15 thon, fakharaja, maka mulailah Nabi Yahya keluar, teubiet. Ho neujak teubiet, walazima atwadal ardi wa ghairani syi'abi, dan melazimi ia akan puncak-puncak bumi, wa ghairani syi'ab, dan akan lembah-lembah gunung. Mulailah Nabi Yahya umu 15 thon ka neumulai beruzlah, nyan ka neujak tinggai di puncak-puncak bukét, ka neujak tinggai di lereng-lereng gunong. Ideh. Nyang ka mulai ju ateueh bukét, ka mulai ju bak lereng-lereng. Dari pajan neumulai phon? Dari umu 15 thon. Sigohlom umu 15 thon neupersiapkan diri deungon neuberkhidmat di Baitul Maqdis dari umu 8 thon sampai deungon 15. Berarti 7 thon neupersiapkan diri. Umu 15 mulailah beruzlah. Ha, nyan cara Allah mempersiapkan seorang rasul untuk menerima risalah. Karena para nabi-nabi nyoe, para rasul nyoe, yoh gohlom neuteurimong pangkat kenabian, pangkat kerasulan, neupersiapkan secara khusus lé Allah. Adak nabi geutanyoe lagée nyan cit. Nabi tanyoe neupersiapkan lé Allah, puncak jih kan 3 thon sigohlom neuteurimong wahyu nyang pertama. 3 thon. 3 thon Allah neupersiapkan nabi tanyoe deungon uzlah cit. Pat jak uzlah? Ateueh puncak bukét. Ha, ateueh puncak bukét deh. Di ateueh Jabal Nur. Jabal Nur, gunong Jabal Nur nan jih, kemudian di ateueh bukét nyan, ateueh puncak jih. 3 thon Nabi neuuzlah. Umu 37, 38, 39. Baru bak umu Nabi 40, bak buleuen Ramadhan kan treun malaikat Jibril jak meurumpok ngon Nabi, neujak peutreun wahyu nyang pertama, Iqra. Tapi dari sigohlom nyan neupersiapkan. Dimulai phon dari lumpo-lumpo Nabi. Ha, man lumpo Nabi hana saban ngon lumpo tanyoe. Karena lumpo Nabi peue nyang neukalon lé Nabi lam teungeut, nyan meunan pasti keujadian jih lagée lam keunyataan. Kemudian muncul keurisauan bak Nabi, ka han lé theun lé jiwa Nabi geukalon keumungkaran-keumungkaran. Ureuëng Meukah watée nyan ka ramé-ramé seumah beurhala. Han theun lé peurasaan Nabi, mulailah beruzlah. 3 thon beruzlah, thon keupeuet, paih umu Nabi 40 thon, Nabi neuteurimong pangkat keurasulan. Nah, Nabi Yahya lagée nyan cit, neupeusiapkan lé Allah dari umu 8 thon, neukhidmat di Baitul Maqdis dari umu sampai umu 15 thon, umu 15 thon ka mulai beruzlah. Fakharaja abawahu fi talabih. Lalu keluarlah dua ibu bapanya fi talabih, pada mencarinya Nabi Yahya. Meudôh ka dari umu 15 thon Nabi Yahya nyoe ka mulai beruzlah, berkelana. Neutinggai di bukét, bak lereng-lereng gunong. Dudoe kan ka hana neutupat lé pat posisi Nabi Yahya lé Nabi Zakaria. Ho geuh ka. Ka keuh dudoe ka seutôt. Ya seutôt, seutôt, ya seutôt, seutôt. Fa adrakahu ala buhairatil Urdun. Maka mendapati oleh keduanya akannya Nabi Yahya di buhairah, pada saboh buhairah. Buhairah nyoe puran teumpat ie, puran teulaga. Nyang na di daerah Urdun. Urdun nyan saboh daerah nyang hana that jiôh jih dari Baitul Maqdis. Jadi na mata ie, na teumpat ie nan. Ha, jadi bak watée ka seutôt geurumpok inan. Ka geurumpok inan Nabi Yahya. Wa qad anqa'a rijlaihi fil ma'. Dan sungguh mencelupkan ia akan dua kakinya di dalam air. Peubuet geuh inan Nabi Yahya, geuduek, geupasoe gaki, geuculok gaki lam ie. Geuindram gaki lam ie. Hatta kadal atsy yuzbihuhu, sehingga hampir-hampirlah dahaga menyembelih ianya akannya Nabi Yahya. Pakon geuculop gaki lam ie? Untuk geupeuubat grah. Pakon geupeuubat grah? Karena posisi Nabi Yahya watée nyan grah. Tapi Nabi Yahya hana jieb ie. Ha, jak bék that grah geuculok teuk gaki lam ie. Ha, wa huwa yaqul. Ha, kondisi grah-grah that, ukuran geupeugah kada yuzbihuhu. Ukuran grah nyoe sangkai poh. Ka meuninggai geuh ngon seubab grah. Tapi han geujieb ie. Pakon han geujieb ie? Wa huwa yaqul, dan dianya Nabi Yahya berkata ia, "Wa izzati, wa izzatika wa jalalika." Nyan teungoh geumunajah ngon Allah. Gaki lam ie grah-grah that. Geukheun sabe, "Wa izzatika wa jalalika." Demi kemegahan Engkau dan demi kemegahan Engkau, ya Allah, la adzuqu barida syarab. Tiada kurasakan, tiada kuteguk barida syarab, akan dingin air, hatta a'lama aina makani minka, sehingga aku ketahui di mana tempatku daripada Engkau. Jadi, nyan teungoh grah geuculok gaki lam ie nyan geumunajah ngon Allah. Ya Allah, wa izzatika wa jalalika, demi kemegahan Engkau, demi kehebatan Engkau, ya Allah. Lôn han lôn jieb ie, han lôn rasa ie nyoe sigohlom lôn tupat pat posisi lôn di sisi Droe, ya Allah. Kiban lôn nyoe, ya Allah. Ha. Peue lôn nyoe bahagia, ya Allah, peue lôn nyoe ceulaka. Peue lôn nyoe toe ngon Droe, ya Allah, peue lôn nyoe jiôh ngon Droe. Sigohlom lôn teupeue nyan, ya Allah, han lôn rasa, han lôn jieb-jieb ie nyoe, ya Allah. Jadi geumunajah. Jadi geupeutheun droe, geumunajah ngon Allah untuk geuteupeue kiban lé naseb geuh nyan. Ha, pat posisi geuh nyan, seulamat geuh peue han. Man bunoe ka geurumpok lé ureuëng syik geuh hai, nyang namanya ureuëng syik ka hai geutheun. Fasa'alahuma abawahu ayyuftira, maka meminta akannya Nabi Yahya oleh dua ibu bapaknya bahwa membuka ia ala qarsin kana ma'ahuma, di atas makanan yang ada ia beserta keduanya, min sya'ir, daripada gandum, wa yusyribu min dzalikal ma', dan minum ia daripada demikian. Man ureuëng syik teuh kalon aneuk. Nabi Zakaria kalon Nabi Yahya, grah-grah that-that ka. Tapi gobnyan grah nyan hana geupakoe grah. Hana geupakoe grah nyan. Walaupun rab meuninggai geugrah, tapi hanjeuet keu masalah. Nyang masalah that gobnyan hana geuteu'oh gobnyan kiban droe ngon Allah. Ha, man dudoe ureuëng syik kalon. Ha, kalon Nabi Yahya meunan dudoe geuyue tu lé ureuëng syik geuh, geuyue pajoh makanan, na geumé makanan, na geumé syair, geumé gandom lé Nabi Zakaria, kemudian pajoh gandom geuyue jieb ié nyang na bak teulaga nyan. Man kareuna ayah mak geuh nyang tukang yue, fafa'ala, maka melakukan ia, wa kafara an yaminih, dan memberi kafarah ia daripada sumpahnya. Man dudoe kareuna ureuëng syik geuh nyang tukang yue, ka keuh geupeubuet, geupajoh makanan nyang geumé nyan, geujieb ié nyang na inan, óh lheueh nyan keu masalah bunoe geumeusumpah. Ha, geumeusumpah, geuboh kafarah. Famudiha bil birri, ha, lalu dipujikan akan ia Nabi Yahya bil birri, dengan berbakti kepada dua orang tua. Ya, jadi karena ayah geuh mak geuh tukang yue, geupajoh dudoe makanan, geujieb ié, ha, geuboh kafarah sumpah. Dudoe treun, apa, pujian dari Allah keu Nabi Yahya. Ha, pakon geupujoe? Geupujoe karena Nabi Yahya nyoe sidroe nabi nyang gobnyan geurisaukan naseb droe geuh keu Allah, sehingga dengan Allah, sehingga han geupajoh makanan, han geujieb ié, tetapi begitu ureuëng syik geuh nyang tukang yue. Begitu Nabi Zakaria nyang tukang yue, nyan, sumpah nyang ka lheueh geumeusumpah bunoe, kemudian geulingkeue sumpah, geuboh kafarah karena berbakti kepada dua orang tua. Maka dudoe geupujoe Nabi Yahya nyoe lé Allah, nyang pujian nyan, apa, geuceritakan lé Allah, geuhikayah lé Allah di dalam Al-Qur'an. Ha, fabarra biwalidaihi, lalu berbuat baik ianya Nabi Yahya dengan dua ibu bapaknya. Jadi, ini menunjukkan bahwa birrul walidain, bahwa berbakti kepada dua orang tua, nyan sesuatu yang terpuji. Dumna tingkat terpuji, seorang Nabi Yahya neumeusumpah han neupajoh, neumeusumpah han neujieb ié, tapi dudoe karena ayah neuh Nabi Zakaria nyang tukang yue dudoe neulanggeh sumpah. Ya, dudoe neulanggeh sumpah. Ka keuh dudoe faraddahu abawahu ila Baitul Maqdis. Ha, maka neukeumbali ia, na maka neukeumbali akannya Nabi Yahya lé dua ibu bapaknya ila Baitul Maqdis, neupuwoe keudéh u Baitul Maqdis. Ha, dudoe ka keuh tinggai keumbali di Baitul Maqdis. Fakana idza qama yusalli bakiya, maka ada ia, apabila berdiri ia, sembahyang ia, niscaya menangis ia. Nyan lheueh nyan Nabi Yahya até neubeudôh, até neudong neuseumayang, nyan bakiya neuklik sabe. Hatta yabka ma'ahu syajaru wal madar, sehingga menangis besertanya Nabi Yahya oleh pohon-pohon dan dinding-dinding. Geuklik sabe-sabe Nabi Yahya. Ya, sehingga ukuran klik Nabi Yahya nyoe han ék itheun lé pohon-pohon, lé bak-bak kayée nyang na i sampéng nyan, han ék itheun lé dinding-dinding nyang na i sampéng nyan. Sehingga até klik Nabi Yahya nyan bina bak kayée nyang toe-toe nyan klik mandum. Ha, dinding-dinding nyan klik mandum. Ha, karena dinding-dinding nyan kan peugét jameun dari tanoh, óh lheueh nyan dari kayée siuleueng-leueng. Jadi klik mandum. Saban lagée iklik tungkat, apa? Tungkat teumpat peuleupeuek kurma. Bang geuklik peuleupeuek kurma, teumpat neudong Nabi neukhutbah, teumpat neuumat Nabi, até Nabi neudong khutbah, nyan teukeuneuek wafeuet Nabi, nyan deuh geudeungoe su lé sahabat iklik. Ha, pakon? Karena dirindukan Nabi, bahwa Nabi akan neuwoe bak Allah. Nyoe peuleupeuek kurma nyoe nyang rutin neumat lé Nabi até neukhutbah, neumat, neusentuh ngon jaroe Nabi nyang mulia, akan berpisah dengan Nabi. Klik cabeueng kurma. Nyang geuceurita lé sahabat, deuh geudeungoe. Deuh geudeungoe su peuleupah kurma nyoe lé para sahabat. Meunan cit klik Nabi Yahya nyoe membuat teuklik bak-bak kayèe, lheueh nyan dindeng-dindeng nyan taneuh nyang na di sampéng Nabi Yahya. Wa yabki Zakaria alaihissalam li bukaih, dan menangis Nabi Zakaria alaihissalam karena tangisannya Nabi Yahya. Trok bak ayah geuh Nabi Zakaria, até geu-eu Nabi Yahya klik geuh nyang pih han geutheun. Na Nabi Yahya teuklik geuh. Hatta yughma alaih, sehingga dipitamkan di atasnya. Sampai pingsan geuh Nabi Zakaria neuklik até neukalon Nabi Yahya neuklik. Asai kan seumayang neuklik leubeh. Asai kan seumayang neuklik leubeh. Sampai Nabi Zakaria pingsan geukalon Nabi Yahya. Falam yazal yabki hatta khuriqat dumu'uhu lahma khaddaihi. Maka senantiasalah menangis ianya Nabi Yahya sehingga robek, sehingga dirobek oleh air matanya Nabi Yahya akan daging dua pipinya Nabi Yahya. Dumna ukuran le neuklik Nabi Yahya. Ukuran, karena sabe-sabe Nabi Yahya nyoe neuklik sabe-sabe, ro ie mata sabe-sabe, sampai ie mata Nabi Yahya nyoe mengoyakkan, apa, asoe mieng Nabi Yahya. Karena klik sabe-sabe, ro ie mata, nyoe luyak, apa, pipi Nabi Yahya, mieng Nabi Yahya. Wa badat adrasuhu linnadhirin, dan nampaklah gerham-gerhamnya Nabi Yahya linnadhirin, bagi orang yang melihat. Karena nyoe ka luka, ka purana ni ka miyuek-yuek nyoe luka. Sehingga Nabi Yahya teuh kalon lé ureuëng ka deuh gusi. Ka deuh igoe nyoe, nyoe karena ka abéh dum. Ka abéh dum. Abéh luka buet ie mata. Faqalat lahu ummuhu. Lalu berkata baginya oleh ibunya. Até kalon nyoe Nabi Yahya nyoe ka luyak, ukuran ka deuh geuheum. Mak geuh. Hai kan sayang geuh keu aneuk geuh. Geukheun lé mak geuh bak Nabi Yahya, "Ya bunayya, wahai anakku, lau azinta li an attakhidha laka syai'an tuwari bihi adrasaka 'anin nadhirin." Wahai anakku, jikalau engkau izinkan bagi aku bahwa aku buat bagi kamu akan sesuatu yang menutup dengan sebabnya, dengannya oleh gerham-gerham kamu daripada orang yang melihat. Udah beudôh mak geukheun bak Nabi Yahya, "Hai aneuk lôn, meunyoe gata bi idin keu lôn, lôn neuk peugét keu gata, apa, syai'an, tempelan untuk geutempel inoe supaya bék deuh asoe babah Nabi Musa até ureuëng ngieng. Karena ka deuh. Karena nyoe ka luka, jadi ka deuh. Bak lé mak neubi idin, lôn peugét sesuatu untuk tatempel tanyoe supaya bék deuh, jak tutôp." Fa adzina lahuma. Dudoe ka keuh geubi idin. Fa amidat ila qit'atai labud fa alsaqaha ala khaddaihi. Maka membuat ia ila qit'at, fa amidat ila qit'atai labudin, maka membuat ia hingga qit'atai labudin, kepada dua qit'ah labud. Peurenan jih lagée beuneung tempelan geupeugét. Geupeugét lagée tameutempel-tempel bak bajée. Jadi geucok, geupeugét lé mak geuh. Fa alsaqaha ala khaddai. Geutempel teuk, geutipék inoe bak mieng Nabi Yahya nyang ka beusoe. Fakana idza qama yusalli bakia. Baka, maka ada ianya Nabi Yahya apabila berdiri ia sembahyang ia, solat ia, niscaya menangis ia. Lheueh geutempel nyoe, até geudong seumayang teutap geuklik lom Nabi Yahya. Fa idza stangqa'at dumu'uhu fil qat'ataini atat ilaihi ummuhu. Maka apabila telah basah, membasahi oleh air matanya fil qit'ataini, penuh pada dua tempelan, niscaya mendatangi kepadanya oleh maknya. Maté karena ka geupeugét tempelan. Até ka brat that geuklik, bék lé tapeugah tempelan nyoe meuasoe pih duroh weh, teuklik. Meuasoe mantong luka ai. Ka keuh até reuloh nyoe geujak lé mak geuh. Geujak lé mak geutempel lé. Enteuk reuloh lé geujak lé mak geutempel lé. Fa asartahuma, memperbaharui ia akan keduanya. Geutempel ka keuh geutempel-tempel lé mak geuh. فإذا رأى دموعه تسبل على ذراعي أمه قال. Maka apabila melihat ianya Nabi Yahya akan air matanya membasahi ia di atas dua pipi umminya, قال, berkata ia, "Hai mak geuh." Di kalon Nabi Yahya kondisi geuh nyan lagée nyan, dudoe kan teuklik geuh. Teuh geutempé-tempé, po, teuh geutempé-tempé nyan mieng Nabi Yahya teuklik mak geuh. Nyan Nabi Yahya teuh kalon ie mata mak geuh ro, قال geukheun, "اللهم هذه دموعي." Ya Allah, inilah air mataku. "وهذه أمي," dan inilah ibuku. Teuh ro ie mata mak geuh geukheun lé Nabi Yahya, "Ya Allah, nyoe kheueh ie mata lôn dan nyoe kheueh mak lôn. وأنا عبدك, dan aku itu hamba-Mu. وأنت أرحم الراحمين, dan Engkau itu yang Arhamur Rahimin, yang paling pengasih dari yang mengasihi." Ha, jadi nyoe lôn, ya Allah, nyoe pat mak lôn. Lôn nyoe adalah hamba Droeneuh, Droeneuh yang paling pengasih dari yang mengasihi. Ha, قال له زكريا يوما. Ha, berkata baginya Nabi Yahya oleh Nabi Zakaria pada suatu hari. Ha, Nabi Yahya pernah cit geupeugah, geukheun bak, Nabi Zakaria pernah cit geukheun bak Nabi Yahya. Peue geukheun, "يا بني, hai aneuk lôn. إنما سألت ربي أن يهبك لي لتقر عيناي بك." Ha, jadi pernah cit berkeluh kesah Nabi Zakaria bak Nabi Yahya. Geukheun, "Hai aneuk." Ha, يا بني nyoe meusti hai aneuk nyang lôn cintai. "إنما سألت ربي, hanya saja aku minta akan Tuhanku, أن يهبك, bahwa memberi Ia akan kamu bagiku, لتقر عيناي بك, supaya bahwa Engkau bahagiakan akan aku dengan sebabmu, supaya bahwa لتقر عيناي, supaya bahwa sejuklah kedua mataku dengan sebabmu." Jadi pernah cit Nabi Zakaria geupeugah Nabi Yahya. Wah, Nabi Yahya, hai, "يا بني, hai aneuk lôn, lôn lakée bak Allah. Beuneupeulahé keu lôn aneuk, neupeulahé gata keu lôn, supaya lôn bahagia até lôn eu gata." Bahagia geuh, até geu-eu aneuk geuh, ya bahagia geuh. Lôn lakée bak Allah, gata geubi lé Allah keu lôn sibagai aneuk, geupeugét gata sibagai aneuk lôn, supaya lôn bahagia até lôn eu gata. Hai meutuji meunoe. Nabi Zakaria até geu-eu Nabi Yahya silang klik teubi-teubi. Lam geuklik teubi-teubi. Sehingga Nabi Zakaria nyoe até geu-eu Nabi Yahya, gobnyan pih payah geumoe payah geuklik. Kiban cara, hai aneuk, hai aneuk, lôn doa bak Allah, beuneubi lôn aneuk, beuneubi gata. Supaya jak bahagia mata lôn, jak sejuk mata lôn, até lôn kalon gata, jak bahagia até lôn. Tapi inoe kan kondisi jih kan lam duka teubi, lam klik teubi. Até geupeugah meunan lé Nabi Zakaria, peue geujaweueb? فقال يحيى. Neujaweueb lé Nabi Yahya, "يا أبت, wahai ayahku, إن جبريل عليه السلام أخبرني, bahwa sungguh Jibril alaihi salam memberitakan ia akan aku." Jibril, hai ayah, Jibril peugah bak lôn, geupeutrok beurita bak lôn, "أن بين الجنة والنار مفازة," bahwa sungguh di antara surga dan neraka itu ada padang. Peugah lé Jibril, peutrok beurita keu lôn lé Jibril, hai ayah, di antara surga dan neraka nyan na padang, padang pasir. "لا يقطعها إلا كل بكاء," yang tiada melewati akannya kecuali oleh tiap-tiap yang menangis. Nyang padang nyan, hai ayah, hana soe lewati kecuali ngon ie mata. Ha, kecuali ngon ie mata. Meunyoe kon ngon ie mata, ha, ék talewat padang nyan. Jadi, padang nyang luwah, nyang mampu melewati tanyoe adalah ureuëng-ureuëng nyang menangis masa inoe donya. Até geudeungoe meunan lé Nabi Zakaria geujaweueb, فقال زكريا عليه السلام. Ha, lalu menjawab oleh Nabi Zakaria alaihi salam, "يا بني فأبكي." Wahai anakku, فأبكي, menangislah. Meunyoe meunan tapeugah, hai aneuk, ka kheueh taklik ju, hai aneuk. Peue teuma takhém inoe, tapi singoh meukumat tanyoe idéh di, peue? Di padang jih bunoe. Karena hana akan mampu talewati ata nyan. Ka keududoe klik ju lom. Mandua klik. Nabi Yahya hana pre-pre neuklik, Nabi Zakaria pun hana pre-pre neuklik. Nyan dumnan le ro ie mata Nabi Yahya bak ie geuh, takot han ék geulewat, han mampu geulewat mafazah bainal jannah wan nar. Ha, ie geuh keu Allah.